Rhys, 8 cais i'w enw hyd yn hyn yn ystod Super Rygbi Cymru. Mi fydd o yn awchu am ei nawfed. Mae hon yn edrych chydig bach mwy trefnus. Ac yn fwy nerthol. Ymlaen, maen nhw'n dod. Rhys sy'n mynd i groesi cais cyntaf y gêm. A Caerdydd 5 pwynt ar y blaen o fewn yr 8 munud agoriadol. Trefen amlwg i'r sgarmes na i fod yn deg nath ei gath i sefydlu a Alun Rhys yn edrych yn gyffyrddus ar y cefen na, war y teg. Nathan Evans, yn aros amdan honne, yn rhedeg syth ymlaen iddi. Bynel yn fan hyn, chydig bach o ddryswch yn y cefn gan Pen-y-bont o Bynel! Rhywsyd neu gilydd, yn darganfod y bwlch, yn darganfod y llinell cais. Pen-y-bont nôl yn y gêm, a glywch i waedd y dorf. Maen nhw sicr yn disgwyl honne gan rhywun mor amryddawn a Ben Bynel. Ben Bynel yn benion yn dda, war y teg iddo fe. Florence yn ochr gamu. Lucas De La Rua yn gorfod gwneud y dacl. Ond dyma Pen-y-bont yn dod unwaith eto, nôl yn y dwy ar hugen. Bynel ar bêl, yn y cefn yn aros amdani. Oedd Camden Ellis allan i'r asgell, Macaulay Rowley yn croesi y gornel. Doedd hyn ddim ar y sgript ar gyfer y prynhawn yma. Pen-y-bont sy'n eistedd yn nawfed yn habl Super Rygbi Cymru. Maen nhw ar y blaen yn erbyn Caerdydd. A dde ddim ar y sgript, a bydd e'n gret na i weld siwt mae Gaerdydd yn ymdopi a siwt mae nhw'n ymateb i'r her yma. Ardal perffaith o'r cae am sgrym ac i daflu symudiad i ffwr o'r maes ymarfer. Symud hi nôl tuag at yr ochr agosa. Y gwsi bach yn dod gan Matty Young. A mae Pen-y-bont yn llwyddo i sgramblo ar hyd y cae. I atal honne rhag croesi'r gwyngalch. Emmanuel yn mynd am yn ôl. Caerdydd yn dal i gafel ar y bêl. Y capten hyd yma'n hyn. Gyda hi Ben Fry man hyn. Yn troelli yn ymestyn ac yn sgorio'r pedwaredd cais o'r prynhawn. Caerdydd nôl yn lefel a Ben Fry yn fanne. Bynel yn gofyn amdani. Mae wedi rhyngipio gan y mewnwr. Ieuan Davies, a mae Davies gyda'r cyflymder. Mae'n mynd i fynd yr holl ffordd yma'n hyn. A mae honne yn drychu'n ebus i Pen-y-bont wrth nhw edrych i daro nôl. Ond Caerdydd sy'n ymestyn ei mantais 19 o bwyntiau i 12. Serch hynny. Alun Rhys i mewn i'r canol, a Rhys sydd wedi croesi unwaith yn barod prynhawn yma. A mae'r bêl o dan gesail Caerdydd, croesi'r gwyngalch, a mynd arall. A deud y gwir, Ben Fry sydd wedi cael ei ail gais o'r gêm. A Caerdydd pwynt bonus yn yr hanner cyntaf. Emmanuel yn edrych amdani o Steff Emmanuel sydd gyda hi i Osian Lewis. Y ddau ganolwr i dîm Danigen Cymru yn cyfuno ac Osian Lewis sydd yn mynd dan y pist. Penderfynu a gret y Steff yna, war y teg. Fe a Osian Lewis yn gweithio ar y cyd. Mor dda, mynd at y lein gyda'i gilydd. Dyma Caerdydd yn dod, Aled Ward yn nerthol. Tom Howe yn croesi! Cais cyntaf ar ei ymddangosiad cyntaf yn lliwiau Caerdydd am foment i'r chwaraewr ifanc. Na agwedd o'i gêm sydd yn positif iawn yn y pathways yw i hyrddiad pwerus fel a'n cario bel. Mae'n gret i weld e'n transfero i'r lefel yma. A dyma ni allan i'r asgell cross gyda'r gigboots nôl tu mewn. Aros amdani Joe Williams! I ffwr o'r fainc yn torri record ac ffordd i wneud hi chydig bach fel isach. Ond Joe Williams yn sgorio cais. Mae Caerdydd wedi bod ar ben ei gêm prynhawn yma.
Y cloc yn goch yma ym Mharc yr Arfau. Pen-y-bont yn gosod ysgarmes symudol. Corey Lewis ar bêl, Dan i Gesail yn gobeithio croesi am y chweched tro eleni, ond mae'n rhydd. Chris Williams yn casglu hi. A dros yr ystlys, mae'r bêl yn mynd. A dyna ni, diwedd y gêm yma ym Mharc yr Arfau. A da ni wedi cael cracer nadolig rhwng Caerdydd a Pen-y-bont. Am ffordd i dîm Danfish, ddathlu'r nadolig gyda buddigoliaeth 6 pwynt heno ma. Y sgôr terfynol Caerdydd 49, Pen-y-bont 12.